Assalamualaikum. Ya, kali ini kita unboxing. Nah, ini apa ini? Ini bor obeng impact kalau bahasa Indonesianya. Kalau bahasa Inggrisnya itu cordless impact brands. Mereknya apa? Ya, nanti kita coba buka. Ya, kita langsung buka aja ya. Saya habis beli di toko online juga. Nyampe kira-kira 10 hari kalau sampai di luar pulau itu. Hanya belinya di Jakarta. Sampai di sini ya sekitar 10 hari. Ini bor obeng sejuta umat. Kita coba buka aja. Apa ini dibuang ini? Ininya jangan dibuang ini. Siapa tahu nanti bisa kembali. Kalau ada kerusakan bisa dikomplain. Mudah-mudahan bagus. Kalau menurut dari pabriknya sih sudah di QC ya, di quality controlnya udah pasti sudah dicek sebelum dikemas. Jadi ya kita percaya saja. Ya, ini dia. Nah, ini mereknya. Nih, JLD Tools 48S Impact Wrench, mesin bor Impact Wrench, cordless Impact Wrench dari Aku. Apa itu? Itu bahasa mana itu? Nggak tahu sudah. Ini yaitu tadi kalau bahasa Indonesianya mesin bor Impact. Biasanya buat buka buka bor. Bisa buat buka-buka baut. Oke, ini meskipun murah tapi kualitasnya terjamin. Oke, kita buka aja. Isinya ada apa aja? Obeng sejuta umat, obeng impact. Ini tanpa beras ya, tanpa beras. Oke, ini petunjuknya ini, buku petunjuknya. Nanti aja dibaca ya. Biasanya orang Indonesia ini kalau baca ini tuh malas biasanya. Tapi ada juga yang rajin baca itu, ya pasti dibaca. Tapi kalau saya juga termasuk orang yang malas baca ininya nih, operation instruction. Langsung saja kita dari ininya dulu. Ini dia kita dapat apanya ini? Oh, ini tasnya ini ya. Ini kok model gini ya? Sudahlah. Ini untuk apa ini kali? Oh, untuk dibawa kali ya. Kalau naik-naik di pakai tangga itu, ya. Iya kah? Oke. Ya, begitulah. Terus ini ada ini. Oh, ini ada baterainya ini. Ini baterainya automatically adjust. Apanya yang adjust? Dia 48 volt. Apakah benar 48 volt? Nanti coba diukur ya ini. Di sini sih ada tulisannya. Ini apa ini? Memang harus lihat itunya, apa buku manualnya jadi biar tahu. Cuma ya nanti dulu aja lah. Yang penting ini cuma unboxing aja. Siapa tahu teman-teman mau cari bor impact, pembuka bor impact juga, bor obeng impact gitu ya, ini bisa rekomendasi juga. Nah, ini ada tombol untuk cangkutan nanti di alatnya itu ya. Ini apa ya, nanti kita lihat lah ini kenapa ini kok tulisannya begini. Oke, ini bornya, ini baterainya salah melulu. Ya, langsung lanjut. Nah, kita dapat ini bor impactnya, bor obeng impact. Susah juga ya. Nah, ini dia barangnya. Sebentar dulu. Ini nih.
Mana sih? Aduh, ayo fokus. Nah, ini dia barangnya. Ini dari plastik ya. Ininya plastik ini. Terus ininya handle-nya ini untuk keluarnya ini plastik juga. Plastik semua ini, nggak ada yang dari karet. Tapi ya so far sih bagus sih. Ini aja yang besi ini. Besi cor ini kayaknya. Yang putihnya ini. Soalnya kan di dalam ini komponennya komponen besi juga. Ada apa ini? Eh, ada dinamonya, terus nanti di sini ada ya kayak semacam impactnya itu. Nah, kita lihat di sininya dah. Ini ada tulisan 4S Li-ion. Maksimum torsinya itu 330 Nm. Jadi kekuatan untuk mengencangkan atau membuka baut ya, kalau itu 330 Nm itu sekitar, kalau kita narik kekuatan untuk mengencangkan baut itu sampai ya beberapa kilogram gitu. Mungkin ini sekitar sampai 30 kilogram, 27 sampai 30 kilogram. Nanti lihat aja di Google 330 Nm berapa kilogram, itu bisa dilihat di situ. Untuk perputarannya 0 sampai 4200 rpm. Untuk impact frekuensinya 0 sampai 3800 rpm. Ya, tulisannya sih begitu. Ya, terus ini ada switch untuk kanan kirinya ya. Ini untuk ke kiri, ini ada panahnya. Terus kalau ditekan ke sana, ini muternya ke sana, nah ini. Nah, itu ke sini. Nah, untuk depannya ini ada soket untuk memasang kuncinya di sini. Ini kalau dibilang ini soket setengah in ini. Ya, ini ukuran setengah in di sini. Jadi nanti memasang kunci shocknya itu di sini. Ya, kunci berapapun bisa dipakai. Yang penting dia ukuran soketnya ukuran soket setengah in. Nah, di depannya ini juga bolong. Nah, ini bolong. Ini bolong ini ukurannya di dalam itu saya nggak tahu ya. Itu berapa mili itu. Jadi yang di depan ini nanti bisa dimasukkan obeng yang min atau plus untuk impact obeng impactnya. Jadi bisa dimasukkan sini. Saya nggak tahu nih ukurannya berapa ini. Mungkin dia 6 mili. Ukuran 6, iya. Ukuran 6. Terus ini penampakan untuk di bawahnya. Bawahnya tuh ya ini cuma dua, ini ada plus minusnya. Yang plus yang mana, yang min yang mana ya nanti dilihat lah di sini nih. Nah, ada plusnya ada minnya, yang mana plus minnya nggak tahu. Terus apa lagi ya? Nah, ini nih, ini ada tombolnya untuk power, tombol power. Terus ini tombol anunya baterai ya, apa, ada tombol indikator baterai di sini. Siapa lagi nih, nggak kelihatan nih, saya juga nggak kelihatan ini kalau kayak gini. Ini kok gini ya? Ini, ya, lanjut. Lanjut, kita dapat apa aja nih untuk aksesorisnya? Dapat kunci nih. Nah, ini kunci berapa ini ya? Kunci nomor 19. Bagus juga ini nomor 19. Jadi bagus nih punya ini. Nah, di sini yang saya maksud nih soketnya nih. Soket setengah in. Ini. Nah, ini bisa untuk juga kalau yang kunci shock manual itu yang dimasukkan. Pakai ini bisa. 19. Ukuran 19 itu maksudnya ini ya. Ini 19 apa? 19 mm. Nah, ini kalau kita ukur pakai sigmat.
Ya caranya kita ukur di sininya nih. Nah, ini sekitar 19, ya 19 mm. Nah itu 19 mm, kelihatan. Nah dia 19 mm untuk ini ya. Kemudian ini kita juga dapat yang 22, ukuran 22. Terus kita dapat yang ukuran 17 juga nih, ada 17. Nah, terus ini ada ini yang kecil-kecilnya ini. Nah, ini apa nih kecil-kecil? Oh, ini untuk mata obeng plus, mata obeng min, mata obeng plus yang agak besar, mata obeng plus yang kecil, min yang kecil sama min yang besar. Terus ini ada juga yang ukuran 8 sama 10 kalau tidak salah. Ya, ini 10, yang ini 8. Nah, ini dimasukkan di sini. Karena dia kecil ya, dimasukkan di sini. Sini. Coba ya. Nah. Nah, gitu. Untuk anunya. Ya. Dilepasnya tinggal cabut aja. Nah, kita coba ukur sini, ini berapa sih ukurannya? Nah, dia ukurannya 6 mili. 6 mili. Ini yang dilihat ya. Nah, ini yang dilihat nih. Yang nolnya ini sampai di mana ini? Di 6 mili. Nah, ini kan milimeter ini yang sini. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pas di 6 mili. Jadi ini bisa untuk pakai kunci L ukuran 6 mili, ukuran 6. Kalau ada yang baut-baut untuk kunci L ukuran 6 ya ini bisa masuk. Kemudian kita dapat apa ini? Ini untuk charger baterainya. Dia nggak kelihatan ya. Outputnya 36 volt sampai 48 volt, 0,8 ampere. Ya, gitu. Ini ada lampunya di sini. Sini ada lampunya. Kalau dicocokkan gimana? Mana ini cocokannya ini? Oh, di sini. Ini ya, untuk nyocok apa? Ngecasnya di sini. Kita coba tes ya, ini berapa volt ini? Ini. Oke, kita coba ya, kita pasang dulu. Ini ada anunya ini, ada strumnya meskipun sedikit. Kita coba aja. Gini pasangnya. Nah, itu ada, loh, kok ada ininya, lampunya. Kok nyala terus ini? Kenapa ini? Oh, berhenti habis itu ya. Begitu ditusuk nyala. Terus ini tadi lihat baterainya tadi seberapa tadi? Oh, ini langsung nyala. Jadi begitu kita tekan ininya, saklarnya ini, lampunya ini langsung nyala. Nanti otomatis mati. Nah, itu. Ini ngencangkan ya. Terus ke sini mengendorkan. Nah, ini. Nah, kita coba buka. Kita coba buka baut. Nah, sekarang kita coba ya untuk buka baut. Ini kita masukkan di sini. Nah, ini yang ada bolongnya ini dipaskan dengan bolongannya ini, yang ada bolong ini. Soalnya ini nanti ada pennya untuk masuk sini. Begitu dipasang, nah, terus dimasukkan pennya. Kalau ada, kalau nggak ada ya nggak apa-apa. Ini di sini nih ada pennya nih. Nah, ini ada pennya. Masukkan sini.
gitu ya, pennya dimasukkan, harusnya ada cincinnya ya, cincinnya kita pakai yang ini aja biar dia nggak lepas bro, biar dia nggak lepas kita pakaikan ini. Nah gitu, jadi pennya terkunci di dalam. Oke, kita coba ya. Nih, kita coba dulu. Ya, kita coba buka yang ini ya, bor ini ya. Kita tes dulu. Wah, sepertinya ininya loncat ini. Kita lepas aja ini. Nah. Nah, terbuka, saudara. Oke, kita pasang lagi. Oke. Oke, teman-teman, ya saya rasa mungkin segitu dulu ya untuk unboxingnya ya. Kalau saya coba tes tadi ya memuaskan lah hasilnya, dia bisa membuka baut roda. Mungkin kalau untuk membuka baut magnet, CVT ini bisa juga ini, dan ini sanggup ini kalau dilihat dari video-video yang lain ya. Ini sanggup untuk membuka ini. Oke, sekian dulu. Sepertinya juga saya harus ngasih ulasan bintang 5 ya untuk toko online-nya, toko online terpercaya yang saya beli. Atau bisa juga sih kalau mau beli ya langsung ke ininya, ke apa? Ke brandsnya ini langsung beli di sana juga bisa. Mohon maaf sebesar-besarnya kalau ada salah kata dari saya. Kalau ada kekurangan mohon ditambahkan, mohon kalau ada masukan mohon dimasukkan. Sampai sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.